Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. Ar muhtaram sualor juwab, e mosala yián buzíbar agottú añárattú ekkán mukaddama hásiyote ekkán beci zoruri muhim mosala zana foribó. Ar muhtarame ze sual goijjé, Kirismas wagaira ziín nasarar Id ókkol asé, iín or mazé musolman háziron jaiz né náki jaiz no, yián mosala buzíbar agottú ekkán mosala añárattún buzá foribó. Sualor matahate ici siyan nehayat zoruri. Yián óilde, hal musolmanolla kafer decor mazé femili só éçe zindigi gorónnan jaiz náki jaiz no? Ei ciz añárattú foila sáte mazé zana foribó. One kafer decor mazé asó, foincú aile zindigi gorór, kafer ókkol loi holot molot ekkán taalluk óiye, ítarar Kirismas wagairar mazé onora házir ói faribó no faribó yián fusár loibar agottún ekkán mosala táki giyé de ki, musolmanolla kafer decor mazé hijrot goríyore foincú aile tákon, yián córan jaiz né náki jaiz no? Sualor matahate ei ciz añárattún buzá foribó. Uggwá hádis corif, Tirmizi Sahih, Sunane Tirmizir mazé hádis corif ibá, 1604 nombor hádis. Hádis sahih, ekkán guramikká koit asé, muháddise hoódde ki, nisful akol hoiyóre uggwá hádis corifor mazé ekkán ebarot asé. Hoódde yián sára hádis ibá sahih. Buzó? عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث سرية إلى خشعم فاعتصم ناس بالسجود فأسرع فيهم القتل فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فأمر لهم بنصف العقل. Ei ebarot yián sára ar beggín sahih yián hoódde. وقال: أنا بريء من كل مسلم يقيم بين أظهر المشركين. قالوا: يا رسول الله، ولم؟ قال: لا تراءى ناراهما. Hádis sahih, hádisor muháddis Nasiruddin Albani rahmatullah alaih. Hádis corifor maána óilde, Hozorot Jarir bin Abdullah rodiyallahu taala anhu formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallam ek motta uggwá soriya hoóde, Rosul sallallahu alaihi wasallam háder no uggwá wafd, kuwat uggwá di feçáiye, kobilaye Bani Khash'amor hañsé. Yemenor mazé ibá, Bani Khash'am ibá uggwá kobila, ítarar hañsé Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá ketal goríbolla, lorai goríbolla, yáto soriya di feçá de eçé, Rosul sallallahu alaihi wasallam házir óiye, yáto házir no. Házir óile gazwa buli hoó, házir no óile soriya buli hoó. Eddur bec kom. فاعتصم ناس بالسجود. Manúic ókkol bekkún sedde eçé zette giyé, kobilaye Bani Khash'amor, tará sahaba keram ókkol zette, kuwat ókkol zette giyé, mujahidin ókkol bekkún sóidat fori giyé goi. Honnún? Kobila Bani Khash'am. فأسرع فيهم القتل. Eçé sahaba keram ókkol zai sóidat foijjé no fore eçé esaita mara cúru. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. E hóbor yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé foóñicce. فأمر لهم بنصف العقل. Rosul sallallahu alaihi wasallame ítarare order goijjé de ki, nisfu diya. Eddók diyot dibolla, akol mane diyot. وقال: أنا بريء من كل مسلم يقيم بين أظهر المشركين. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, añí ó maincóttun bori, ó musolmanottún, ze musolman, musolmanor giya kafer ókkolor kobilar mazé, kafer ókkolor decor mazé, nizor fuain suain diyóre honó musolman ze zindigi goré, añí ettún kiré bori. Subhanallah. Hádis ibá añárálla buli ere taza taza dolil. Kaferor decót, kafer asé zaga inor mazé musolman zindigi gorón yián nazayez de hotá yián wade hádisot. Kiyólla buli, Ehón foila to unto kafer, musolman no. Hácam boni, kobila Hácam eriya. Zehón sáhaba keram ókkol ziyé, ítara to zane, ítara kuwot ola, cókticali, alim ottu añárar mari félaibo. Sóiyidat giyé, sóiyidat giyé mani musolman kuwalaiye duwa. Hóde añí sóiyidat zon mani, añí musolman en hoiyé duwa. Kintu sáhaba keram ókkole hono tomiz no gore. Kotol gori diyé, zare faiye tare. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, yiánor mazé zette musolman ódde gaire musolman loi zette hólat molot ói giyé goi, endilla kobila, endilla wilaya, endilla eriya, kaferor decót zindigi goron nan najaiz. Fukaha keram ókkole formadde, hádis corif ibár uore istidlal gori gori. Te emotta añí yián kiyólla hoiyí de hotá, fuain suain loiyóre, femili loiyóre, kafer decór mazé zindigi goron, yián ki jaiz naki jaiz no? Ei hádis corif inor mikká istidlal goríyore, manúic ókkolor zurufor mikká sai, fukaha keram ókkole e mosala yiánor mazé hóde hoekkán wajá loiyóre tuñí kafer decór mazé zai faribá, hijrot gorí faribá. Ekkán óilde ki dawotor silsila, kafer ókkolore musolman banaibálla. Ar dusára lombor amma tuáñr fuain suain loi zodi tuñí zindigi goródde óile, kafer ókkolor honó ekkán beya loiyóre, ítarar torika, zabeta loiyóre, tuáñr loiyóre alok salok ówa foribó, tuñí Islam mote, córiyot mote fuain suaindóre solai farede en ówa foribó. Zodi en ói no faredde óile, kafer decór mazé hijrot goron nan honó halotor mazé jaiz nái. Emotta onor sualor juwab mazé aiyé. Te onora kafer decór mazé táhonor duara, kafer ókkol loi uggúa taalluk somporko ói giyé goi. Ítarar ayad zin asé, Id ókkol zin asé, Kirismas wagaira mazé onora házir ówa forer, uggúa hólat molot ói giyé goi. Bolke yar agottún kafer decór mazé hijrot gorí zaibálla buli hodún cúrut asé de, ér bútore ítarattún alok salok táa foribó tuáñttún. Hár etebare. Yá hóde ki tuáñttún añári bali taalluk ói giyé goi, añáttún hámaha ítara dil juilla ki ówa forer, házir ówa forer. Tóile hijrot, kafer decór mazé hijrot goríbálla buli óre ejazot diyé de, siz yián loiyóre onorar hélaf ói giyé. Buijjó né hotá? Tóile moksudor mazé, hadafor mazé hélaf ói giyé goi. Endilla kafer decór mazé fuain suain loi hijrot goron yián jaiz nái. Ére táhon nan, zindigi goron nan. Te onora tákor, yián hélafe cora. Baki tuñí loi kafer ókkol loi óre hólat molot óiye. Tuáñrar Idor mazé ítara aiyér buli ki, tuáñra ítarar Idor mazé zai faribá, en no to. Etolla Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé takriban 72 nombor Suratul Furqanor ayat Allah subhanahu wa taala sari nos formaiye de ki, "والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما." Wade? Az-zur maana Ibne Sirin wagaira beca beci mufassirin ókkole bekkúne maana murad loiye de ki, Kiristan ókkol boddinor Idor nam. Id. Az-zur mani Id. والذين لا يشهدون الزور mani kafer ókkolor, Kiristan ókkolor Idor mazé házir no. Ó mumen, hales mumen, mumen ókkolor wasf boyan goijjé de, tarif boyan goijjé de, ó manúic, ze manúic Kiristan, Kirismas wagairar mazé házir no. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Wade mashayikh, ayat sori, e ayat hísafe hono halotor mazé Kiristan wagaira, Kirismas wagairar mazé musolman házir on najaiz, najaiz, haram, haram. Tamam ahle elom bekkún ettefak koul yiánor mazé. Aró hádis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "من تشبه بقوم فهو منهم." Honikiya zodi ítarar Kirismas wagairar mazé ítarar tahniya don, siri fottor loi, resala loi, ítara zendilla gorí kúci haci gorer, ére tuñío zodi zon, mani tuñí ítarare modot goilla de, ítarare dase utsahita goilla de, tar bade ítarar ze ekkán toshbih asé, yáni cekol ektiyar goilla tuñío, hóde "من تشبه بقوم فهو منهم." Onora zodi ítarar Idor mazé zaiyóre, ítarar dhekka gorí zodi tuñí házir óiyo de óile, tuñí ítarar bútore. Endilla Allah subhanahu wa taala ar zaga mazé Kuran Corifor mazé formar, تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ei guná ham, mahdurat, mamnuat, ze Idor Nasara, Christmas wagaira, in, ítarar Idor mazé házir on mani, tuñí al guná uddá dase, udwanor mazé modot goijjó de hotá yián buzá zaibo. Kintu Allah subhanahu wa taala formar de ki, ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ar uggwá sahih hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Modina Shorifor mazé giyé, éçe kissú maincé Nasara ókkolor Idor din ókkolor mazé kúci haci gorér, kéladula gorér. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam fusár loi, tuáñra endilla gorí kúci haci kiyólla gorór? Hóde yián Nasara ókkol aiyame jahiliyotor Idor din, étolla buli hóde añára éçe keéngorí de kélai de. Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde ki, hóde añára ei din inor mukabalar mazé diyan Idor din tuáñralla buli mukarrar gorá giyé, ekkán Idul Fitir, ekkán Idul Adha. In musolmanor Idor din. Yar gairor hono dinor mazé házir on najayez, Rosul sallallahu alaihi wasallame formai diyé. Endilla Umar rodiyallahu taala anhur sahih hadisor mazé asé, Umar rodiyallahu taala anhu formai de ki, endilla Nasara, Christmas wagaira Idor mazé házir no óibolla beci soktotor alfaz de asé, Umar rodiyallahu taala anhu mana goijjé. E hadis er ebarat añí boyan goillam de. Yani añárar zubanor mazé hadis ókkolore, añárar zubanor mazé boyan goijjí diri, ene hadis shorif asé. Tóile endilla zedún, yani ahale elom asé, ulama ól asé, fukaha keram, bekkún ettefak. Endilla Christmas wagaira, ítarar Idor mazé házir on, inore tahaniya don, leháfora goron, yián bilkul najayez. Haram. Musolmanolla buli gorí. Toi acá gorir, añára ze báiyain ókkol onora mintaka manatek gorbiyar mazé asón, Urupa wagairar mazé, onora zeddur fare eddur kafer ókkol loi alok salok tákibolla kucíc goriba. Ítarar decór kanun zin asé, in moto soliba, kintu tarár loi ze hono kisimma gerai taalluk, endilla hámaha ítara Idor mazé za fore de endilla taalluk, ettún onora forez goriba, yián bilkul coriyotor kelaf. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.